Цӕгат Ирыстонӕй рацӕугӕ лейтенант Мария Мирошниченко хорзӕхджынгонд ӕрцыд ӕхсардзинады майданӕй. Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министр Сергей Шойгу паддзахадон хӕрзиуджытӕй схорзӕхджын кодта, Украинӕйы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы цы ӕфсӕддонтӕ фесгуыхт, уыдоны. Бабӕрӕг сӕ кодта ӕфсӕддон госпиталы. Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъолайы рауагъдон, фӕстӕдӕр паддзахадон медицинон академийы студенткӕ, Кантемирова дивизийы хирургон хайады лейтенант-ординатор сӕрмагонд операцийы архайды фыццаг архайы фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ. Йӕхӕдӕг цӕф, афтӕмӕй мӕлӕтӕй аирвӕзын кодта фелсыры. Ныртӕккӕ Мария Мирошниченко хи дзӕбӕх кӕны госпиталы. Сергей Шойгу ӕфсӕддонты схорзӕх кодта Уӕрӕсейы хъӕбатыры стъалыйӕ, хъӕбатырдзинады орден ӕмӕ 10 майданы за отвагу-йӕ. Раздӕр сӕрмагонд указ бафыста президент Владимир Путин. Это было как в кино. Они были все разной степени тяжести, и перевозились они в нашей медицинской машине. И именно по медицинской машине, по Красному Кресту, начался обстрел. От машины осталась одна стенка, только левая. И все. Дальше мы эвакуировались как могли на своих двух